one. Now we talk about name, about hospital name. Yeah, something like that. Vad heter du? Vad heter du? It was... What's your name? What's your name? Vad heter du? Vad heter du? Vad? Vad heter du? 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 Yes, jag heter... Jag... heter... Peter. Pitt. My name Pitt. Jag heter Pitt. Oh, your name was Pitt. My name is Pitt. Okay, just talk about this. Vad heter du? Jag heter Pitt. Pitt, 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 Pitt. What's your name? My name is... My name's Pitt. Jag... heter Pitt. Vad heter du? Vad heter du? Vad heter du? Where are you from? Yeah. Varifrån kommer du? Varifrån? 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 Varit is where. Varifrån? Front, front, kommer du, varifrån kommer du, varifrån kommer du, varifrån, varifrån, varifrån kommer du, varifrån kommer du. Is, sorry. Where you from? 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 Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Jag kommer. Jag kommer från. Från, från. Jag kommer från finns, finska, finns, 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 finska, finns, finns, finns. Okay. Yeah. You come Finns. Finska, Finska, Finns. Sorry, this Finns. Finska is Finnish. Finns. Yeah, yeah, Finns. Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Jag kommer från Finns. Where you from? I come from Finland. I come from Finland. I come from Finland. Varifrån kommer du? Jag kommer från Finn. Yes, varifrån du? Varifrån du? Varifrån du? Varifrån ni? Do or ni is flera. Flera is male people. Va por du, va por du, va por, por, va,
Var bor du? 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 Her så where you live in? I mean, where you live in? Var bor du? Her så where do you live? Her så where do you live? Var bor du? Var bor du? Var bor du? Var bor du? Jag bor i jag bor i where you stay in mine Helsinki. Jag bor i var bor du? Jag bor i is I've lived in Jag bor i var bor du? Jag bor i yes it is easy to look now. When you say what language do you speak? You say what? Tala doof for do for do for sprout. Sprout. So I did my computer cannot. This mean what language? What language? You speak. Taller is tell or talk or speak. Taller is brother or taller. Or tella is meant speak. What tala do for sprout? Sprout is mean old sprout. Brut is it's a little bit hard, but Sprut, yeah, many times can do. What taller do for sprut. What language do you speak? That's what. Make it smaller. Yeah. What taller do for sprout? Sprout. Do for is for. This means what you talk for language, but like this. So. What taller do for sprout? What taller does for sprout? We answer Yotala. And what language you speak like Finska or Tuska. Ska and Ska and Yoska. I like this man. I speak Finnish, Finska, Svenska.
Jag talar finska, du ska, engelska och svenska. I speak Finnish, Dutch, English or Swedish. So we practice again. When say the first time, we say hur mår du? Is here. Hur mår du? Hur mår du? We say bra. Tack så mycket. Okay, or we say hey, hallå, and when we start conversation, we say vad heter du? Is what's your name? Vad heter du? Jag heter Pete. Okay, deleted pick. So we say what heter du? Maybe I say it's not correct 100%, but I think Swedish can understand you or me what we say. So what heter du? We answer jag heter jag. It's she is good. We say jag heter pit. And we say when we ask where you from, Varifrån kommer du? We answer I come from Finland. Jag kommer från Finland. And when you say when you come from America, you say jag kommer från America. I forgot America. You know, maybe it's Finn dance. Okay, like this. Jag kommer från Finland. Jag kommer från Dent. Jag kommer från Sverige. I come from Finland. I come from Denmark. I come from Sweden. When you say vad bor du? When you ask a person, var bor du? This is hard the first time you say, but it's come easy when you say, when you practice many times. So, var bor du is where you live. What language do you speak? What language do you speak? Yes, Jaltala. Yatala.
finska, jag talar tyska, jag talar engelska, jag talar svenska. I speak Finnish, I speak tyska. I speak Germany, I speak English, I speak Swedish. So okay, then next when we assume yes or no, we say the next lesson. So today we stop here, but the next lesson we have G-I-G-A-N-G-E is nay, is no, yacht is yes. Nay, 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 no, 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 yaw, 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 yes, yes, yes. Okay, we stop here, we see you next step. We see. We say it. We see. We see. See you later.